Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Dah, makan apaan ini ya? Mulut gue rasanya pahit banget, pahit. Kayak orang lagi sakit. Siomay, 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 Pas bener tuang somai lewat. Bang, beli bakso bang. Buset, lu ngajakin gue berantem. Buta gigi lu ya? Kagak lihat kali tulisannya SICMOMOI, bakso. Buset, salah gua, somai. Buset dah, galak amat bang. Kayak bapak tiri. Beli somai atuh bang. Nah, gitu dong. Pedas apa sedang bang? Lah tahu dia. Saya kan belum nyobain bang, pedas apa kagak. Buset, maksud saya, abang maksudnya pedas apa enggak somainya? Oh begitu. Ya udah bikin pedas ya bang. Soalnya mulut saya lagi pahit banget ini. Mau makan yang pedes-pedes. Oke siap, disajikan. Nih bang somainya. Enak apa kagak nih bang? Lah kagak tahu saya. Lah kan abang yang jualan, kok kagak tahu sih? Soalnya saya nggak doyan somai bang. Buset, kagak doyan somai, ngapa jualan somai lu bang? Aneh banget lu bang, kayak alien. Buset, tumben lu jajan Ing. Biasanya udah nyelot lu kayak gini. Lah perut dulu wer, biar lu pikirin selot. Nah itu baru benar, walaupun ujungnya tetap sesat. Buset dah bang, ini somai lo enak banget bang. Ini pakai daging paus ya bang? Buset, nangkepnya gimana kalau dagingnya ikan paus? Ini saya bikin somai pakai daging soang bang, jadi rasanya aneh-aneh enak. Paham dah? Buset, kali dua lagi aja. Bener-bener dah aki-aki. Lah, lu main aki-aki ubanan juga bang? Iya bang, iseng-iseng doang saya. Wah, udah menang 600 aja lu bang. Buset, itu mah modal saya 600 bang. Buset dah, iseng-iseng depo 600.000. Gimana kalau serius itu? Tapi udah pernah menang puluhan juta belum lu bang? Lah belum, saya juga baru main ini ginian. Dikasih tahu sama temen saya tukang bakso. Buset, baru main udah depo 600 aja. Ntar kalau kalah bisa-bisa berhenti dagang lu bang. Udah sini gua ajarin biar lu bisa maksuin. Maksuin apaan bang? Tuh kan, maksuin aja lu agak tahu. Maksuin itu menang maksimal bang. Yah, ajaran-ajaran sesat. Ini sih ujung-ujungnya gua udah tahu. Paling besok lu bangkrut bang dagang somai. Lu jangan begitu wer. Siapa tahu rezekinya dia lagi bagus ini. Kagak ada Ing rezeki digituan. Yang ada ge belangsak kayak yang udah-udah. Udah bang, jangan didengerin. Dia mah emang begitu orangnya. Suka kesirian aja kalau orang maksuin. Kalau dibilangin sama yang gantengan kagak percaya banget. Udah ah, gue balik. Ntar gue ngikut sesat lagi. Udah balik sono lu. Merusak kemaksuinan gue aja lo, Wer. Yaudah ya bang. Iya bang. Ya udah, ajarin saya gimana nih mainnya. Oke siap. Gue yakin banget ini bang, tembakan gedenya ada di dalam skater ini. Soalnya kalau di luar kagak mau nembak dia. Ya udah bang, alin aja bang. Kayak youtuber-youtuber di HP. Oke, waktunya kita belanja skater. Nah, kejadian ini. Nah lu, tuh kan maksud bang. Rezeki lu bener-bener bagus hari ini bang. Akhirnya tembus juga 25 juta bang. Bener-bener mantep kan feeling gua. Kalau di dalam tembakannya gede. Wah iya bang, akhirnya menang juga kita bang. Makasih ya bang, udah mau ngajarin saya. Sebagai ucapan terima kasih saya, somai yang tadi abang makan gratis buat abang. Terus ini saya kasih 5 bungkus lagi nih buat abang. Lah. Sekali lagi terima kasih ya bang. Bener-bener deh, gue yang mikirin, gue yang molain, gue yang ngotak-ngatik. Cuma dikasih somai 5 bungkus doang. Emang gue lagi butuh duit buat depo. Dikira depo bisa kali pakai somai. Bener-bener kagak punya otak dah tuh tukang somai. Gue sumpahin rungkat apa lu. Heh, ngapa lu Ing? Lagi melong aja. Sakit gigi lu? Gue lagi kepikiran duit 25 juta, Wer. Buset, 25 juta? Duit dari mana lu? Andai itu gue yang maksin, Wer. Gue bayar utang gue kalau lu cepet. Buset, yang 10 juta lu kagak pikirin, Ing. Itu mah ntar, Wer, gampang. Emang siapa Ing yang maksin? Tukang somai yang kemarin, Wer. Buset, manjur juga pola lu ya. Terus dibagi berapa duit lu sama tukang somai? Manjur sih manjur. Cuma aja maksin 25 juta. Gue cuma dibagi somai 5 bungkus doang. Kagak punya pikiran sekali tuh orang. Wah kakak, makan tuh somai. Nih bang, orang abang. Saya dapat 25 juta dibolehin sama abang ini bang. Wah, kebetulan. Bang, tolong ajarin saya juga dong, biar maksud. Buset. Ini si Romana, menang kenyang doang gua kalau maksin, bukan menang duit. Bang, saya juga masih mau bang. Lumayan kalau dapat 25 juta lagi, saya mau beli rumah bang. Tenang bang, ntar abang saya kasih 10 bungkus somai. Kalau perlu gerobak-gerobaknya dah buat abang dagang. Ya adalah, jadi lu yang pada seneng, gue yang sedih nih ya. Udah Ing, bantuin. Kapan lagi lu dapat somai sama nasi uduk Ing? Kakak. Iya udah iya, tapi ada syaratnya ini. Kalau beneran maksin gue dapat 40% gimana? Oke jadi bang. Oke, kita main di akun baru ya. Sini tap modal lu semua, biar gue satuin, biar kalau menang kan lumayan gede, biar bagi-baginya juga gampang. Oke bang, ini saya tap modal saya ya, hasil dagang nasi uduk siang malam bang. Buset, tukang nasi uduk setahu gua pagi doang bang. Iya, kadang-kadang kalau malam setan beli nasi uduk juga bang. Buset, nasi uduk setan berarti namanya. Iya juga ya, besok saya namain nasi uduk setan dah. Nih bang, hasil kemenangan kemarin saya tap lagi dah. Oke, jadi total 35 juta ya. Udah nih ya, kita depoy nih. Waktunya kita depoy. Ayo Ki, tembak Ki. Kesian ini Ki, tukang dagangan pengen kaya juga. Iya Ki, ayo Ki, buat beli rumah Ki. Ayo lah Ki, buat kawin lagi Ki. Udah tenang aja, gue yakin banget ini JP. Soalnya Zeus dulu pernah ngerasain juga kayak abang dagangan somai. Pasti dia kasihan lah sama abang-abang ini. Saya percaya sama Bang Toing. Gue serahin semuanya sama lu bang. Oke lanjut. Buset dah Ki, tangan gue udah pegel ini. Gue tekin beatnya kali ya. Ayo laki, buset dah. Nah lu kena lu. Yah ilah sekali doang pecahnya. Gimana ini bang? Belum juga menang kita. Tahu ini ya. Biasanya gesit banget ini aki-aki. Wah gue rasa aki-aki abis indihoy ini sama Incas. Jadi letoy dia. Iya bang, gimana ini bang? Alin aja bang. Kayak waktu itu saya dapat 25 juta. Mungkin bener tembakan gedenya ada di dalam skater. Wah gimana nih? Setuju apa kagak nih? Iya bang, setuju bang. Oke, waktunya kita all in untuk semesta. Ayo Ki, tembak Ki. Buset di aki-aki, diem aja. Setruk kali lu aki-aki. Yah jadi udah ini, gue gigitin capung, gue serang aki. Ayo Ki, ku mohon Ki. Yah gimana nih, tinggal 2 putaran lagi. Yah habis lagi bang modalnya, tinggal 2 juta. Lah saya kagak mau tahu bang, pokoknya harus menang bang. Ayo lu Ing, gua gak mau ikut campur ah. Lah, lalu begitu ya teman-teman. Kabur. Yah, ya udah kita alihin lagi deh ini dah. Siapa tahu kepulangan modal. Ayo Ki, tembak Ki. Jangan sampai gue yang nembak ini Ki. Woi. Buset dah, budek dah Ki. Yah, mampus gua. Udah tinggal 5 putaran lagi. Ki, ayolah. Woi, mampus kali lu ya. Yah, tinggal 2 putaran lagi. Kabur. Woi, mau kemana lu? Tanggung jawab lu, woi. Yah, habis dah semua modal gua buat dagang lagi. Ya, mampus dah ini gua. Kalau bini gua tahu, gua gak mau tahu. Ayo kejar. Kejar. Lah, tukangnya pada kemana ini ya? Pada bosan kali jualan ya? Lumayan, ada nasi uduk sama somai. Pas banget, gue belum makan. Ini mah rezeki anak siluman. Buah.